Luntha TV kubweretsa luntha nyumba mwanu. Sike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri kawiri ndi manena chilungamo ndimati kamakala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo. Kuchokera Munzinda wa Lilongwe kuno ndi ku area 2 ku Bishop Nave Media Center. Welcome to the dashboard. Ine ndi Moses Makawa ndili ndi mchikulire kuchokera ku Mtakataka bambo Robert Kalindiza amene wandithu ndi chizukulu cha Bushe Mzungu. Ngakhale ife timakhalabe ndi chikayiko ndinu timati titakulandirani madzulo ano. Oho, polisi mukukayikabe? Hayi tukayika. Oho. Because there are a lot ofunika ndithu kuti DNA. I'm telling you. Pamene tiwenera kuti titafufuza buno bwino. Kuti kodi mzungu uyu. Ma features ake pa inu siti kuwapezabe. Amene ndi kholo lathu. Okay. Amene anabwera ndithu 1964. Okay. Matitsereka mpaka 1976 pamene anadzaponda kumuwa. Aha. Father Claude Bushe. Chagomerana chisale. Mzimu wawo udzusa mumtendere ndi ambuye athu aifeyo. Ayi, tikulemekezeni kwambiri madzulo ano. Zikomo kwambiri. Tili nazo zoti tikambe madzulo ano zochulukirapo. Koma ena amatipempha ndithu mbali mukuti no takhudza nkoni nkhani ya Miss Malawi ukayimirira Miss World. Timatero kuti dashboard tingamakambe nkhani zimene madzulo ano. Bodi ngakhale kunja kuzuyenda semwe chibwana. Ngona ngati feso tiselimbane nazo kweni. Mukati zikuyenda mwe chibwana. Ndakasati oyeno pita sadapite apita ena ndi akayimirira befeyo opitawo. Oho chabwe. So zochitika zawoko tingozilandira. Tingozilandira. Sikudziwa kuti kaya pali dzanja la munthu. Pa Miss Malawiwo. Ngati pali dzanja la munthu izo tendizisiya. Koma okongola amuonekera kugulu. Chabwino. So ngati wapitayo analo okongola oyimira ifeyo nangati kambira njiso zina. Ayi palibe chimene tingakambe zina. Tivomereze. Akatemira ndiwo. Chabwino. So mwina ndimaganiza kuti tisajede kwambiri. Imene tisaikambe. Okongola ndiwo. Chabwino. Ife amamuna sakongola. Mamuna sakongola. Mamuna sakongola. Mamuna sakongola. Awo apitawo ndi okongola dziko lino. Chabwino. So ndimaona ngati mwina tingoisiya choncho tapatse mpata kuti azichita momasuka. Poti amene amasankhaso okongola si ifeyo. Fana tatifunse ifeyo. Tiliso ndi maganizo athu. Tiliso ndi makongoledwe athu. Tatifunse ifeyo. Koma ngasi sana tifuse nawo. Koma simunayambe bwino langula. Sana tifuse. Simunayambe. Akatifunsa ife tidakapereka upangiri wina wapadera. Kuti no mwasankha bwino apita omwewa. Kapena iya. Adzapite ulendo wina. Apite apo. Chifukwa masankhidwe awo kumeneko ife tilibe. We have no hand. We have no hand. We have no hand. So tizisiye zidutse. Now we can confirm kuti a president anali mu mzinda uno ndipo asuntha tsopano ali mu mzinda wa Blantyre. Tuganiza bwino ndipo ndizoone fa ena analitsina khutu kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika asuntha apita ku Blantyre. Yes. Ife ngati dashboard chathu ndi chimwemwe
chifukwa ndikumbuka program ine tidakamba nkhani imeneyi last week kuti ndi It was just sabata last yomwe week, yes. program yomwe yangopita Pompai kuti chonde tulukani anthu angoona kaya mulibe kolowera koma mungodutsa munseumu muzipita kwina ezoona ndiye tithokoze amene amakhala ku State House ndi maprogramu anu amene muli nawo ku Blantyre kuti bwana adutse munseumu taona ndithu anthu akusangalala kuti a president athu adutsa ndithu kumapita ku Blantyre zimenezo ndi zimene dziko likufuna oya tidzichotsa zolankhula zoganiza no apopo zakhala bwino kwambiri sono manditsinaso kuti achakwera nasunthaso tinaonanso pa social media akuti nawonso achakwera anapita kumaliro kudowa ati kunali maliro kumeneko a MPN ake amayi awo adatisiya ndiye a president akale anatero kuti nkakhumate nawo ndazanga kumeneko ndiye tinaona ndithu muzithuzi akuyenda ndithu ndina malirayo amene timati atasungitsa amayi awo ndi amene atisiya ndiye tinadzaona ndithu muzithuzi akuyenda adakhala pansi kuonetsa kuti ndithu ali nawo ndithu ku mwambo umenewo kutanthauza kuti pamene mtsogoleri wa dziko watuluka ku State House kukagwira ntchito zina ku Blantyre ndiye tinawonso a former president anatulukanso kukagwira ntchito zina kupitanso kumaliro ndi ntchito zina ndi ntchito zinanso ndipo akakhalira mpando wofira mpando uja ndi authority authority kondetsa kuti ndi munthu woti ulemu wake udakalipobe koma noni nadzachita chidwe akudutsa pa trading center ina yake kuti adutse panavuta amthalikawo achakwera zithuzi za Muthalika sitinazione mwina zibwera ulendo wina tidakatha kuyikanso apapa koma zimene taziona ndi zachakwera akudutsa pa trading pena pake pakuoneka tukaphokoso ngakhale jambulawo ndi maamacha komabe zoti awo ndi anthu zioneka mwina titaona ngati ali nako kameneko nyamata wathu amene amaona za pamakina apa atangokaponyi titaona kuti zinali motani pamene achakwera amadutsa Pamponera Chakwera kudutsa Pamponera Chakwera Aibe tasuzumira ndizoona ali kuti anapita anthu watsopano kuchemerera apo ndi apo what does this mean sinkulu amapita kumaliro amapita kumaliro koma muona kuti zimene timapempha atsogoleriwa kuyambira president a dziko lino timapempha zoti mudzituluka anthu kunjaku akukusowani mmene alinso abakiri aja kunja kusowa anthu amasowa a Joyce Banda kunjaku anthu amasowa chimodzimodzi Dr. Lazarus Chakwera taona tokha pamene anangotuluka kuti ndipita kumaliro anthu akuti muime pano mutiyankhule pano kutanthauza kuti aliyense ndithu mtsogoleri amamusowa kaya unali wakale kaya ndi walerowe koma anthu akukusowani kuti mudzituluka mudzicheza ndi wanthu nakasiwo ndiye makolo athu yetu andi musayiwale kuti ngakhale oti udakhala ku president ndiye udachoka amakhala kuti tikuwasamalabe ndifeyo amakhala kuti misonkho yathu ndimene kwasamalabe fuel magalimoto china chilichonse ndi athube tatayiraya wako wamsiyako ndi athube abakira aja ndi athu tatayiraya akasi muchilumpha ndi athu amene aja tatayiraya a Joyce Banda adzioneka anthu amene ndi athu ifeyo ndiye zikamatere ndi zabwino kwambiri mene mundithu ndimene tayambira akalindiza tsopano timatero kuti tiyambe kusongola nkhani zimene tili nazo 2024 ngati sindikulakwitsa apa taona achakwera patulukatu nkhani mdziko muno pang'ono chabe ikhudza ku Admark akuti kumene kuchimanga chaola ndiye kuliso kuyankha kumeneko chakuliwonde uko akunena kuti chimanga sikuti kwenikweni chaola koma changosintha
maonekedwe ndi zimene tachita ife tangochigulitsa kwa anthu amene amadyetsa ziweto situzora kana chani pamenepo choyambirira kuolako ndi kusintha kwa ujeni kwa kala kapena mtundu 2024 sindiye pamene amatsogolera achakwera take dimene ajewaja anayamba 2020 anachoka 2025 pa 16 September so tikafufuza akuti chimanga chimene akuti chaolacho yes ndi cha 2024 yes ulimi wa 2024-2025 yes so nkuteka kuti chimanga chimene ndi cha nthawi ya chakwera tikatengera mmene akutuzira agriculture chawo kapena adimake kungoti ndikuona kuti pali kachibwana pang'ono pakayankhidwe munena bwajizo munayankhula awa amayankhulira adimakiwo ndiona ngati pali kachibwana kwambiri pakayankhidwe chifukwa ndi ntchito ya munthu mukhoza kumusokonezera ayi ndi tiakoze ndithu okay chinthu ngati chaola nenani kuti chaola chifukwa chimanga palibe in our language pamene tidanenapo kuti chimanga chasintha mtundu chango ngati chatembenuka mtima bwanji chifukwa ngati chimanga chachoka pa white ngati chimanga chidali cha white chachoka kapena chidali cha yellow chachoka ndeti chupitako ku negative chupitako sichupita siyo chakumphale ukuku yani choti mukhoza panga mphale yes chupita kokataya ndiye kuti chimanga sina samalidwe ndesi tingamanene kuti chasintha mtundu ayi chaola chichewa chabwino chaola Malawi ino amene manganira kwati mati language yoti chimanga chasintha mtundu ayi simukuyankhula ndi wana akhanda no ndifantha akuluakulu andi musayiwale kuti nthawi ina president achakwera adali pa mpando yes kunali mbiri yoti anthu akudya chitedze mumachingamo andi tsono sikomwekonso chaola chimanga ndikomweko chakuliwondeko nanga kodi liwonde sili mbali yomwe ndikomweko moti anthu amadya chitedze chimanga chilipo ndefunso lolo zona chitedze chimene anthu amadyacho amadya chimanga chilipo chimachitika nchani kuti anthu azidya chitedze chimanga chikuola kumene ndiye funso limene tikhoza kukhala nawo mu dashboard chimachitika njani funa ndiri sizikuvekatu andi tikunena pano ndiye kuti ngati mzika za dziko lino yes zikhoza kudabwa kuti tsopano tinali ndi vuto la chakudya because mukaziwerengesa ndi mabiliyoni angapo kwambiri andalama za Malawi amene aonongeka chifukwa mwina cha negligence yes ena kugona pa ntchito komanso chizungu chabwino ene tisakesakeso ka chizungu kabwino sabotage sabotage kamene kukakhalepo kachizungu kamene ikutanthauza ino sabotage kumphonyetsa dala munthu kagwiridwe ka ntchito kuti aoneke ngati oti satha ntchito kumpaka penti munthu chifukwa mutati muone mmene alili pano pa president Mutharika yes anthu timanena kuti sakuyenda koma ntchito akugwira yes ali ku ofesi akugwira muganiza kuti waja angamankaenda m'madi make kukafunsa kuti chimanga muli nacho chingati apita basi mmankaayang'ana zipatala kuti ndiuva zoti maglavu mzipatala maglavu ati kulibe nkhani imene ati maeproni kulibe adzipanga Mutharika zimene chimodzimodzi nthawi imeneyo mukazi kuti achakwera bweza amayenda m'madi make adimake by adimake ali kuti oda president atitu ali kuliwonde akaona chimanga kodi chisintha mtundu sabotage alipo ena amene munthawi imeneyo amagwira ntchito mwachibwana osankondanso mtsogoleri wa dziko cholinga ampake matope ndi zimene zimachitika mboma lililonse ivili panopa kuti mufufuze alipo ena amene agwira ntchito mwachibwana kuti azili president akulephera ntchito zimenezo zimene zimenena ndithu tenti likonde dziko la Malawi nthawi yonse ija kudali kampeni anthu amalankhula zinthu wina nkungokhala phee nkumaona kuti dzikoli lidzipotoka chimanga chidziola pena pake wina wake achoke pa mpando bwana ake atapereka ntchito kwa iye kuti ndithandize gwira ntchito. I think maparastatals we can do better than this. I think njira ina tikadzapeza mpata kumala ndi ma president yes kaenda Mutharika tikadzapeza mpata kapena akalewa achakwera
Joyce Banda Abagiri ndimaganiza kuti tidzawunikireso kankhani kena chifukwa pamaveka somphekesera kuti ogwira maofesi wa ana masamba so makwala amasamba awisefu hiyo arogwira maofesi wa amalo muvuo mukadani na monongona msamafule kwambiri awisefu akupasaba kuti president ayiwale zoti uko kula ujagwira ntchito uphikidwa mumbia soto tidzawunikire ma president kuti chonde mukamalo president kasambeni zona nanunso sambani aujesulani au mudzadziwa to chifukwa alipo ndithu ngakhale maofesi muja maofesi muja amatemera khoma lija kutemera mphiri ta ari kuphatima mtsogoleri wa dziko kuphatima akaonewo adzingole kuti zonse zili mia ndichibwana ndona kati palamola ndichibwana chachikulu maofesi muchonde gwirani ntchito imene akupatsani mtsogoleri wa dziko akukondani akudalirani osati mumusokoneze ndi mphini ndiye ndichibwana chimenecho ndichibwana dziko likudalira kuti iniyo ngatakuikani pa mpando iniyo ngatakuikani pa mpando what we need ndi ma results a positive kunjako salary mukulandirani ndiyo kwanira imeneyo komanso mupimbeso m'maso munthu azilephera kuona zimene zikuchitika zimenezo ndipo ndimatero kuti tatsine khutu pang'ono achakwera chifukwa meto kulankhula pano ngati izi zinachitikadi mu nthawi yawo ngati 2024 iyi zili zoti kuola kwa chimanga ni ngati kodi 2024 president adali ndani anala Chakwera yetu so ndekuti sabote jesu tukamba imachitika mu nthawi yawo ndi munthu wankulu ndi mayesera kugwiritsa ntchito mawu aulemu ndukamba zinso ndi ulemu a president adaliwo ndamadalichi akuyenera kuti pamenepa azindikire kuti kula anthu ena ake amathoma kuombera m'manja zabodza kukupangisa kuti ukakhale kunja kwa dziko kwa boma chifukwa chakuti akungowombera m'manja chilichonse president zinthu zikuyenda pamene zinthu zina zake zikuonongeka ndipo kawirikawiri anthu amene amaononga m'maofesi ndi anthu amene amafuna kuti mukadzati mwachoka mboma iwo aja adzasunge dzimakomiti adzasunge nkumaoneka ngati kuti iwo ndi anzeru kuposa mtsogoleri wa dziko which is very bad so tikuyenera tilikonde dziko lino kuti nkhani yachimanga iyo matijaola chakuti atete kagula chimanga kwakuti anthu akuzunzika tikumanena panopo mobwereza kuti chimanga ndiye moyo wa munthu simungamalole kuti chidzionongeka pamene kumachinga komweko anthu asowa chakudya no ndiro tengatu about 100 billion tava saso admark I think could be that makamena ina oh yes amena ajapatsa inavutaso kani imene kunyumba ya malamulo atalengeza kuti pali 200 billion yoti tiguleso chimanga ndi anadzayimirira aku opposition I remember anayimirira ndankaka akuti tsono tu muzinena bwino zankhani chifukwa ndama muchirayo njoti imene igwitse munomu kumatango pangano kuseripo ari ndirama yonse sikuti soka pena kuti aitenga kaya budget mujanjani ari khaka ndi thandizo lochokera kaya ku banki ina koma ngongole yoti boma la Malawi lidzabweza ndama pempho kuti so mukamapanga zinthu zizidutsa muno this anayuze chizungu choti this is the house of records koma adayankha anadzayimirira ndi oyamba anayimirira ndi Dr. Ben Piri kana akadzayimirira spokesperson kudzanena kuti tsono tava ngakhale zili choncho koma katundu ndi wathu ndeke ndakasipika ndamana dzaitseka kuti ngati pali zina tikambirane kuseriku poti nanunso ndatsogoleri nakasi a opposition nda aboma oseaja ndatsogoleri nchifukwa chake kwasankhidwa maundunaso ku opposition kwasankha maunduna paja kodi zimene zinthu zachani akuti shadow cabinet zinthu zachani hani ma shadow ministers amene acha ndipo ineso naona ngati zachibwana kwambiri chifukwa ndadzidzimuka kuti munthu ngomombe machota ndine shadow MP uje ari minister nali mafuso nadza ngasini nali komweko ndiye ndadzakhala ngati ndapita nkukafusa achangana muno ndiye ndikuti kodi
congratulations shadow minister kuti mudzitsitsatu bwanji ota komanzamu ndo bifuka ndi ntchito imene timathandizana so ndi boma timathandizana ndi boma kuti tikoze apa so ndo kuti zamba kuyenda chifukwa ena amatuma so zili ngati amakondosanga so anthu amene ndi experience mwine mu field yomweyo ngati wa agriculture machitsazo kwa ayika amene adali nduna ya agriculture ndi kuti asamuka wale ndi kuti uku ngati ndani wa Rosa Mbilizi mwina ntchito yakula kapena kuti palizina ndi kuti asamu akhala ndi the technical know how akudziwa kuti zinali timatere ndi kuti adzigwira ntchito bwino and nthawi ijayinso temene amsipi adali mboma ukuso kudali shadow cabinet so akuti it's normal imolekeza bwana koma ntafusa akuti it's okay akuti it's okay ayi pa dashboard para muthandiza akuti it's okay kukhala ndi shadow minister chabwino it's okay so tikumaliza nkhani imeneyi ndinaunikanso pang'ono kuti zikuone ngati nduna zina zikutipula pa ground ipa taonako ndithu mayi waloye amene amaonetsabe kuti chidwi chaonetsa ulendo oyamba anapezeka ali kuchipatala ulendo unonso ajambulisanso ndithu ali kuchipatala munazitsatira zimene ndinaona adatovala uniform ya nesi nadzaona pena koma sinamvetsetse bwinobwino koma I think kunokonso kalipo kameneko mwina timaseka zichabe titangowaona atavala di ngati dokotalayo fana yankhula tinaona ma social media mwina tango apatsa mpata pang'ono atango yankhula titapanga appreciate kuti kwenikweni atichiyani mwina titero kwa tingoona pang'ono. We'll be right back imene ndi the dashboard kungofotokoza nkhani imene zilili komanso kuunikirana ngati dziko kuti kodi from here tiyende bwanji. We'll be right back. Mazuwa uno ndiri kuno kuchipatala cha Mangochi District Hospital makamaka kusaidi ya maternity komwe ndikhale ndopanga spend a night makamaka kucheza kutenga nthawi kugwira ntchito mothandizana ndi azamba omwe pachizungu timati ma midwives omwe amathandizira kuno ku maternity. Chachikulu ndichonena kuti tikuziwa pakadali pano a president athu Professor Arthur Peter Mutharika apereka weva ma sectors ena kuti atakupanga recruit health sector ndi imodzi mwa iyo. Koma tikuziwa kuti mavuto omwe tikukumana nawo makamaka ku nkhani za uchembere wabwino ndizoposa anthu kulembedwa ntchito kuli zina zomwe tingati kutipula rumero titautero mwayankha musisitika bwana titautero kuti nkutipula koma sindikuona be tingati chani is it originality kapena titi okay the gesture kwa ile sindikuiona ili genuine. Mufuna kuti chani the gesture utenga wafika avala di uniform yo koma ineyo ndikuona kuti nthawi imene ajambulira mwaona kuti inali ngati photoshoot kuti achitokoza kuti tandijambulani ndo yankhula izi and nthawi imene amajambulisa iji ngati anapita ndi ku shift ya usiku kuti apita ku shift night shift kuti akagwirira nawo chifukwa iwo asanapita kupanga inspect anapita kukathandiza ogwira ntchito ndi imene atiuzira koma ndiona ngati kuti timing sinaende bwino chimata kachita ulendo wina mwankhala munthu ovuta ayi ulendo wayamba atapita kubwaira that was perfect anayimenya bwino anapita secretary anakhala gulu anthu ija anthu osadziwa chilichonse that was okay koma apa fan anetendera kamera apa anenda ndi media team more like staged apa anenda ndi media team kuti muli jambula ndotere and themi na mapanga zimene zija izi manesi ena anachedwetsa pamene paja for themi na mapanga zimene zija manesi bweza kuthandiza odwala so nyamata kachita anakadikira usiku wonse wagwire osauza aliyense agwire mawa kukacha adzivula maglavu asambe mmanja ndadzinene kuti usiku wonsewo nali pamudzipano ndachira kugwira ntchito pati ndapezapo mavuto akuti ndapeza vuto lakuti tipanga zimenezo koma ayambouza anthu ntchito sanayambogwira ndife tizili yani ntchito sanayambogwira ine uno ndionetsetsa kuti ndigwire nanga ife mbona wake ndilinawo kuti oti
mwina atakujambulizana. So koma on the other hand kwa ineyo ndayamikireso ndimangofuna kukoza kwayamba kuti ulendo wina asadzajambule nsanga gwirani kaye ntchito adzagwire kaye ntchito zojambulitsa pambuyo even ungapita ku BICC nthawi ya picture photograph imakhala soon after my speech muyankhule pomaliza amatiwo pano ndikajambulitse soyambo jambulitsa kana nkumakagwira ntchito ayi zona mwapezetsa ndikumbukira even the former vice president Dr. Michael Usi amangu adzidzimusa anthu kungopita pamalo basi wachikuliro wafe osati ufika pele pajangu yamba andabwera pano ndifananiza kuti no I think we can do better no anduna congratulations kuti mukulimbikira koma zoma jambulisa musana kugwire ntchitozi ayi the dashboard yaunika kuti we can do better mutakajambula mmawa bwanji tipitirire ndi program imeneyi tili nzochuluka tilenga break yaifupi ndipo tikhati kubweranso imene ndi the dashboard musasunthe. Usisufuka pomwe palibe moto pezisingasike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimatandika makala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodikapena iwo akukondwa nawo anenere zakukondwa nawo anenere zakukondwa nawo. Kubwereranso ndithu imene ndi the dashboard ndipo zochuluka tili nazo. You can follow us through Facebook page komanso ndithu pa YouTube tili live. Ineyo ndi Moses Magawa mdzukulu wa Chilembwe ndimanyadira choncho to akalindiza nanesa na mwemo ngakakuli bejolozeka chili chonse ndakakupele kuja chanzeru njani si leo chipira la chichapa bwanji titseke program somwe yakola bwino ayi mukwa bwino chabwino mukwa bwino kuli historical sites chabwino sanjikaja chabwino bridge kaja zonse zija and even kama ngendo ka bridge kaja ndi za history ana sana mangi zothandiza anthu anangomanga mwa history ndi some of the kapena kuti part of the monuments meje ni monument mali Mbombwe bridge monument pamudzi pano tsimango ntazina timafuna tinatero kuti tili ndi madzulo anosonkhani mene a Suleiman anayamba ku parliament anayankhula ndithu ziwiri zitatu zimene zinati panga capture ifeyo ngati pa dashboard tinaona kuti akuti dziko lino pali zinthu zina zake tikutaya nazo nthawi akuti kulima tea sakutibweresera forex tea akungotichedwetsa koma tili ndi land yambiri kodi nkulakwa kuchotsa zimene zizi ndikuyamba kulima zinthu zoti zitithandize zolozeka amateroto munatsatira ku parliament ndinatsatira komanso panali soka clip and lero zili bwino kwambiri ifwa chimene chimatipangitsa kuti Luntha television isama pepese pepani talakwitsa timakhala ndi maumbono ogwirika moti Suleiman atango yankula ku pang'ono English anthu osewa amava English so atango yankula ku pang'ono kenaka tipeza soka mwayi kuti anamalomba akapeza zama injunction imene yonso tilinayo madzulo zama injunction akuti dziko lino lachuluka ma injunction akuchedwetsa dziko lino so tifuna tamvesese kuti anamalomba afuna kuti chiyani kwenikweni so tiyambe ndi a Suleiman amene akuyankhulako ziwiri zitatu akuti tiyu ndeti kulima koma sizikutipindulira tuone zimene will be right back. Injunctions are bringing us back. I remember the issue of the Indira Gandhi Memorial Conference Hall.
By now it would have been done. It would have been helping us. It was a donation. But someone decided to go and get an injunction because of a name. We lost out. So these laws sometimes need to play in a way that they should also help the citizens. If you go to lower states, every year we have floods. Some of those floods are man-made. They've pushed our people to the rivers. They are planting this side. Our people are suffering. But what are they helping us? It's individuals that are benefiting, not the people of Malawi, not the government. So I applaud the minister for taking that stand, and as Parliament, we are ready to help. The Red Stars were done in, was it in President Bakiri Muluzi's time? Mwamvetsa kwambiri ndipo akambaza nzeru kuti mupite ku Cholo mukapeza anthu akuvutika kusowa malo okhala azungu akalikale plus ena mabwana akalewo amalima mati mene muja ndiye kuli nkhaza osati masewera mmaliro osiyanasiyana kumakhala nkhaza achani koma phindu leniyeni ngati dziko aita so akamba Sulemanezi ndizoona nthaka ina bwezi kumene kuja bwezi nkhani yachimangayi bwezi tumalimaso mene kuja izoona ndati nzizala mapozi anatero achula Sulemani ati ndipo nomanga nzala mapozi chifukwa kunjako kuti tomatumiza tikozo matumiza nkumagulitsa nangati iyo phindu yake njani si munthu kungozunzika kuti hai forex kulibe chakuti kulibe chakuti koma kuti mupita kumene kuja muona green sajabejabe zimenezo anena ndithu wa Sulemani. I think it's high time kuti tiyambe kusintha kaganizidwe nkhani ija ya mindset change ija ndi imeneyi timayenera kuti tiyiunike bwinobwino ngati dziko yeah. chifukwa muone pali zambiri zimene zikutichedwetsa mdziko muno kwambiri talk about tobacco mene akuyendera pansika alankhulako nkhani zambiri akuti ndikudabwa kwambiri kuti sugar amene timalima ifeyo koma mtengo wake ngwaukulu mtengo wokwera koma makampani ali muti ali momo atatu utamphavu kodwanga uko salima sugar mchalo sugar iwambiri mbiri koma muno amazembetsa amagulitsa kunja amazembetsa mogulitsa kunja maona sugar uja kuno kwachuluke kana kantengota utsika hayi ndithu ndi amapanga dala kuti sugar uja dzisowa because amati supply ikakhala low demand imakwera maona komanso mitengo imakhanga yaonjezerekanso pamene supply ikakhala high demand imatsika komanso mitengo imatsika ngasamakhoto anthu ali nazo tikuonera ndithu ngati pansika ku nkhani ya chimanga fuyiro anthu ali nacho ndi chikuoneka ngati chumakhani mtengo wapansi cho mwaona maishu zake ndamene so ndi kuti ngati dziko izi nzotheka kuzigwira kapena mukuona kuti mwina ndi atsogoleri athu amene amakhala ndi maganizo obwerera mbuyo chifukwa Sulemani was president is not a president ndi speaker chabe komanso silinganene kuti ndi atsogoleri athu amene amakhala vuto ndi kusakhulupirika kwa anthu amene apatsidwa ntchito khale mwa ija ya chimanga tinakamba ija yes anthu amene apatsidwa ntchito yoyang'anira malowo ambiri tikumaloweretsa kumbiri chinyengo umbava mimba zathu kaye basi amalawi otionana nawo 2030 maona pamene zapempheso kuti koma tativoterani ndipo pali mawu ine ndine MP pali mawu onena kuti amalawi sachedwa kuiwala komatu amalawi ake akhangati si awawa panopa amalawi ndiyena awawa ndiyena akalindiza munthu ino akasazinamize pano chifukwa amalawi ake si awawa uzuze amalawi ayi umati sachedwa kuiwala ayi ndibwerereni mubwerere mbuyo mbali yanu chifukwa ndani amadziwa kuti achakwera akhala kunja kwa boma ndani amadziwa palibe andi kunena zoona ingakhale ena mayesetsa ndithu kuti koma achakwera asachoke pampando munjira ina iliyonse andiolo misonkhano imene amapita ola achakwera kulibe kunali tu masitayilo tu a misonkhano ina amatiri atakamatire kuti yomati apapande zili bwino anthu andivotera
anthu awandi vote munthu munthu ngopya. I remember Chakwera anaenda pamene amthalika sanaende ukapanga campaign ndipo kuyesetsa kuti kapena mwina koma sizinatero. So amalawi ake si awa. Amalawi amaganiza zina iwoganiza zina. Andi mwachidule nene kuti ndali za ku Malawi is unpredictable. Anthu chimene amafuna njoti put more effort kuti anthu miyoyo yawo itani isinthe. Osati put more effort mu campaign. No. Andi panopa mutati mvuvuzi. Ma MP kaya anthu osiyana ndalama asunga amasunga adikira ali pa campaign. Njala ya lero ndidikira mpaka 2030 njala ya lero. Zona ndifika tizija panopa ndetizija ndima tsatira nkhani ine posachedwa apa madzulo ake omwe ano akuti ku Chikwawa kuliso njala yafikako madera ena. Pamene madera ena akuombera m'manja kuti chimanga chilipo zakuti zilipo koma si aliyensetu amene ali nchakudya komanso chakudya chimene abomawo ali nacho china choma sintha mtundu kodi mwakhaba sokuti chikukhala kuti chaola iyi koma changu sintha choma sintha mtundu ngakhala anthu akuchikwawa akuvanjala ena akuvanjala koma chimanga aboma china choma sinthira mtundu chimanga cho ndika miliyoni ndinazikambe chikoza ungosintha mtundu atija sintha mtundu ayi tibwereze mawu amenewa kuti tamapezani zolankhula zomveka kugulu kusiyana ndimayankhula zinthu zimene anthu amene over 21 million over 22 million akumatuza chimanga cha sintha 21 million akuchapirani masomo 21 million matunthu awa basi amakawa oziko atija sintha mtundu ndiye tachipatsira ang'ombe kuti akadye tso chakudya cha ng'ombecho simunapatsa anthu bwanji ngati chili choti ncholongoso changosintha mtundu. Ndi mavuto kwa timakamba za kuchikwawo kuti kumene konso anthu aonera tunaona MP I'm yet to find out kuti mbali iti koma ndi kuchikwawa kumene ndithu amakagawa nayenso chimanga china zotero kwa uku akuti yafikako kale njala. So si wina aliyense mdziko muno amene ali nchakudya chifukwa kamango kamba kuti chakudya chilipo ndiye kuti tikuzinamizanso komanso ine ndikuti adziti nyoza izona kuti inu munabwera nyumba manga kudzaona kuti chakudya chilipo. That's the question. Chakudya chilipo kuti poti anthu ena kumanga salu pamimba kuti agone bwino usiku chakudya alibe ambirimbiri ndipo afunika boma chonde inu amaunduna amene mwapatsidwa unduna kaiwa agriculture kaiwa chani tisachedwe ndi zinthu zopanda ntchito kapena chani tiye timuze president zoona kuti zinthu si zili bwino tiye titere then we need practical action also my theory Mr. Mtumbuka amene wanda MP ku parliament ija tibwera posachedwa koma ina ndipatsa chidwi chifukwa zomwezi zoti anthu ena ake aoneka kuti aona ngati zinthu zonse zikuyenda pali zinthu zina zake magawo ena sizikutani sizikuyenda akuti Airtel TNM by the way inu mwalandira kale refund yani pangobwera message kena kachipongwe ati pafoni panga pangobwera message kena kachipongwe kuonera kuti foni je ili kuti sukake ndaisi yepeda okay ndione ngati ili pafupi ineso panabwera message yachipongwe kwambiri kwa ineyo sina ndisangalatse amati bwanji ndione ngati ndili nayodi message iyo Fatima Khan iyo inafika message inafika koma inafika imanifotokozera kuti ayi mwalandira refund yanga yomweyo ati bwanji yanuyo ndipeza kuti ndilephera kupeza koma inatero apa sindikuipeza koma ineso anandiuza zimene zozo ndiyambe ndawerenga yangayo chabwino. Dear customer, you have received a bundle as a refund in line with communication from Makra. Thank you for choosing Airtel. Dial 137 Chanchani, check your balance. Iyi ndi message yachipongwe. Mesa akupatsa? No.
message hii kuti mufufuze adakaka kuti message ndiye nini adakanene kuti akupasani bando yambiri bwanji bando imene akupasaniyo ndi bando yambiri bwanje okay iniyo mutacheka ndati yakwana bwanji bando yanu inali 1 GB ndipo imandoza kuti imuyigwisaso ntchito pa 24 nde pa 24 lopo akuti itha pa 24 ikubweranso pa 24 pomwepo so chimene chikuchitika ndi chani we are here to verify manyumbamo and ineyo bando imene ndikudikira over mwinaso 200 GB amusapange choncho ineyo mugwetsa kampani mugwetsa makampani ikapandobwera bando over 200 GB message kwa ineyo isafike da ndi antumbuka akuti pali chibwana zikuchitikazi ndi chibwana pakusowekera kuti another company kuti pakhale competition ndi kwachitonena akuti ayatero ndati enemu akutengera advantage kuti adzizuza Malawi chifukwa talipoka ndi akudziva ubwana kwambiri antumbuka wasakusokoneza because maganiza kuti we can just improve zimene tili nazo no ine ndili mbali yawo pafunika pabwere wina kaya ndi Vodacom kaya ndi wina uchama ticha Orange kaya maticha magulu amene acha abwere kuno ndipo adayesetsa a parliament mpaka aonetsetse kuti pabwera kampani ina amaticha service provider oti adzayiki kampani kunoko ndikuti yena azipita kuti kumeneko panopa amanene kuti Malawi muno muli anthu about 21 million kachani koma amene amagwiritsa ntchito mafoni anadutsa 10 million kalekale komanso ati pa business ya mafoni am'manja munthu kakhala ndi makasitomala 2 million akuti ndi okwanira amene okhoza mapanga phindu lopsa pachaka ndiwo waone kuti makasitomala wachulukira ndi akhoza mangoti doda ayatero ati ene atero antumbuka so ngati lingakhale banja ndizijamamva kuti amukwatirira mitala apapa awa akuluakulu awafunika mitala andi nafunsa kuti tsono nanga ndi nanga mukati mumbweretse winayo matawa ake adzatenga kuti matawa adzambomanga matransmitter akuti oyitu iyo tilibe ulotawa atu msatero akuti kayati enemu adalibetu matawa anthu aja akuti pali company special ati ngati ali nawo mwina ngochepa very few kumati zimatawa zambiri zili pali company nake ndati nawonso ayati ndati ine amakachitopanga haya kwachitopanga renti kumeneko ndikuti obwerawo ayidzangopakira nawo pati pamene obwerawo zisapakira sadzamanganso matawa awo ayidzamanga nawo kumene so akuti panopa ntchito ilipo ndipo ifeyo taombera m'manja abwerena kumene abwerena kumene zilithandiza timatero kuti imeneyo ndiyofunika ngati nzika tonse pamodzi kugwirana manja kuti ayi akachita masewera akwatiridwa ndi 2 mitala alizathu ayatero ndi TNM pakuoneka pali chizolowezi ndeta zolowerana kwambiri ngofunika kuti mitala ukazabwezi amfumu tili ndi nkhani ku mtundu wa Chichewa tili ndi nkhani ku mtundu wa Chichewa ija ya namalomba ya tikamba imene olotsukulina koma timakamba nkhani iyi imene ikuoneka kuti ikuvutavuta khangati chitseko chikukhangati chikwapana amfumu asosola so ndikuziwa how to address him currently potengera kuti pali ma issues amene akuyenda koma tikumva komanso tikutsatira kuti amfumuwa akuti adasankhidwa kufika pano pali zooneka ngati kuti sizidziwika kwenikweni kodi mumaitsatira nkhani imeneyi ndiyosafuna kuyisiya madzulo ano no ndikuyamikireni inenso nkhaniyo ndikumayiona mukuitsatiranso ndikuyitsatira ndi chidwi kwambiri chifukwa ndimakumbuka ulendo wina nthawi imene ankakatsekulira chiliza asosolawo kuntakataka ine ndinapezeka kuti ngati mchewa nakapezeka pamalopo koma ntavala t-shirt ya bungwe linanso asosola amakapanga amakatsekulira chiliza ndi bungwe lina amati chifukwato chachewa
ndeine nditava kuti kuli achewa uku apanga mwambo ine ndatoona neso mponyeze t-shirt yanga ya uchewa omwewo ndinavala ya chefo chefo ndikumbweso paloka chefo njani Chewa Heritage Foundation. I see. Ndene nali ndi ma golf sheet a chefo. Okay. Nami nyabere baje ta ndifike pa gulu I think gulu hili ndizi ndavala idezi sizogwirizana ndene nabwerera embuyo ndopita potero ndadabwa anthu andithamangira to hayi ati musabwerere ndajaona tomwefe ndino ajaona okharoka ndati ndine ndapita kwaba ndachita pakayonji pasaoneke pa chefo so nkhani imene mwakambayi ndiyofunika kuitsatadi ngati imene mwakambira number 1 dziwani ichi nkhani ya ufumu wa chichewa umene watuluka pano umene tikuti wa Kalonga Sosola number 9 yes uli ndi nkhope almost 4 munthu kuti nkhaniyo ayimvetse bwino akwenera akhale ndi makutu omvetsera kuti nkhani imeneyi ili ndi nkhope 4 okay nkhope yoyamba mutengeza chifukwato cha chewa kumene kula Sosola okay nkhope yachiwiri mutengeza Chewa Heritage Foundation chefo kumene kula Gawaundi nkhope ya chitatu mutenge kumene kuli Chipani cha DPP okay nkhope ya 4 mutenge kumene kuli Chipani cha MCP malo wetsaso zipani nkhani imene kuti muimvetsetse ndekuti DPP ikhalepo MCP ikhalepo chefo ikhalepo chifukwato chikhalepo okay Kalonga Sosola ikhalepo Gawaundi ikhalepo pamenepa mukachimvetsa pamenepa mudziwa choona chenicheni dziwani kuti mmene tikumvetsera za ufumu wa Sosola ukusiyana kwambiri ndi maufumu ena amene timadziwa okay ufumu uwu potengera history yawo sadzoza ndaboma amene amaveka kuti okhala fumu saboma okay amaveka ndi kusinja kwatiye chadza kuli malo ena ake umene kuja timati kusinja ndipo kuli mzimayi amene amalumikizana ndi azimu amene timamutchula kuti make wana kulumikizana ninde azimu spiritual amati spirit lady mufuna ndo pyezaje no chimafika pamenepo zikhulupiriro cha chichewa okay mayi ameneyo amalumikizana ndi azimu okay fumu ya chichewa ikamalira mayi uyu ndi amene amasunga ndodo ya ufumu ndiye make wana ndodo imeneyi sasunga ndabomayi ndiye patatha nthawi yosiyanasiyana patatha nthawi yayikulu akumtundu kuja anadzidzimuka kuti ife tukakati muzakaisisi tidata ya ufumu wathu taluza china chake yes ndi atamba kufufuza chifukwa kufufuza fumu safufuza ngadela ufumu amafufuza ngakubanja ndi akubanja achata fufuza anakapeza kuti pali banja lina loyenera ufumu wa Sosola make wana ndi gulu lonse lako msinja achina akamundi tsang'oma ndi azawo kumeneko adavomereza kuti banja ilo ndi loyenera ufumu wa Sosola ndi adatenga ndodo kukapereka kwa Sosola kuti akhale fumu yachewa koma it's traditional chabe si ufumu woti ukhala pa Nswahala kuti adzilandira nonga temene amakhalira paramount chief ayi iwowo ndi dzawo basi zomwe mangoyenda nazo zakumagazi zoti ufumu wawo basi ndi umene wowo okay ndiye pali mafunso kuti nanga Gawaundi zikhala bwanji nanga alundu uku zikhala bwanji yes ndiye funso nakuti kodi Gawaundi Sosola ndi alundu ndi pachibale kapena ayi funso kuti ndi pachibale tsono zuchitikazi choti mudziwe ndichi Malawi muno tikapanga rewind tape kudzafika 1980 yes tipeza kuti population mwina tili anthu 600 mwina anthu 1000 Malawi munoto zosateka panopa tilipo 20 chakuti million ena wachokereku ndife tomwe tonse mpachibale okay patakhala kuti tili ndi chipoto chachikulu chophikira sima bwezi lonse tikungonyera pamodzi
So mudzi ukakula makhala fumu awatuluka mudzi akhala fumu timati nkhali. Tsono fumu iyi itadzazindikira kuti mavuto akuchuluka ku Malawi ndi pamene adadzuka mzimu sufa dzina la fumu silifa ndi pamene anadzadzuka ndi kumambo pangapo ndemu zochitika za chefo fa chefo ndi bungwe la achewa koma osati bungwe la ufumu kuma ufumu m'malo muno kulibe chefo ndi anthu amatapanga chefo ndi kumasonkhetsa ndalama kumapita ku Zambia andi tikalumikiza zipani ndi natchula zija chifukwa ambiri amaona ngati kuti chefo ndi kuti imapanga za MCP pamene chipani chimene okhala independent chizipanga zake komanso mmene atulukira asosola ena kumati chef ujeni chifukwatu chikupanga za TPP chifukwa chakuti kulatsokulireni kumeneko amene ali ndi maudindo akuluakulu ku TPP zomwe akulumikiza naso kumeneko zomwe ndi zinthu zosayenera kulumikiza moto kuti mtundu timafika zoti zipani zimakokerana mwanjira imene zimachitika zimenezo mwachitsanzo tikakamba za mulakho walomwe kungomva zoti mulakho walomwe you conclude mungakambeza yawo pamenepo mungakambeza atumbuka kuti apite ku mulakho ndi mtundu so chikhalidwe dziko silingayende popanda chikhalidwe nchifukwa yake mitundu imakokedwa ndi achipani so ndi nkhani yayitali yoti ndimangofuna mungodziwabe pang'ono mmene tikumawerengera so cholinga chasosola akufuna kuti anthu aleke kupita ku Zambia chifukwa ndimafuna ndifunse pamenepo cheni chikuchitikacho ndi chani kodi kugalukirana akuti asosola atasuzumira aona kuti kulakulu ena ake amene akunjoya kwambiri ndi chefo akumasonkhetsa ndalama zambiri ku mafumu koma kunkayika kumene kumakhala kalonga gawundi akuti ndalama sizifika zonse ndi pamene akuti tidzuke pali chibwana muja mmene tikuyankhulira kuti don't sleep on duty andi amene adayambitsa kunyamula achewawa wa chefu kupita no ku Zambia ndi ena ake amene adali UDF Malewezi fa Malewezi anali ku chipani cha UDF ndi muona kuti azipani amalowerera ndithu andi kalonga gawaundi wa ku Zambia ku Malawi kuno mu nthawi yathu ino pamene tingakumbukeko kuti adabwerako kunoko sikangadutse katatu andi ulendo wina atabwera anabwera ukayendera sosola amene timunena pano atakafika ku nyumba kwawo kukacheza kuti Malawi muno mbale wanga ndi sosola yes mu 2018 he came kalonga is it on record yes kalonga gawaundi came to Malawi and he visited Chikwawa in Salima. You know dzina la Lower Shire la ku Chikwawa ndi dzina la ku Chichewa limene chokera ku Salima. Achewa amene achapita ku Lower Shire anakhazikitsa ufumu wawo gula lundu lija. That's why Kamuzu sanauza achewa kuti tizipita ku Zambia. Nthawi yonse ya Kamuzu palibe achewa amene angakwezetsa nje kuti ankapita ku Zambia kukalamba palibe. Achewa president oyamba kupita ku Zambia anali Malemu Bingwa Mutharika. Ndamana loyamba kupita ku Zambia ndatakaona kuja kuti achewa zili chonchwe I think achewa fumu yawo ili ku Zambia yet mpamata bweze mbitsa mulako so mulako adambitsa ndi Bingwa Mutharika koma soon after kukaona za kuti zikuyenda bwanji kumene so ndi nkhani yayikulu yoti choti anthu adziwe nchakuti pakatipa panatuka sokalata yoti hayi mabuku mulibe ndizoona ufumu usukuyenda upezeka m'mabuku andziko muno ngati Chiefs Act hayi ndizoona chifukwa chakuti ndiwako magazi zili ngati mina lili agomani ndi ambero amene ajawo mu hierarchy ya kuboma ndi ma paramount chiefs koma anthu powatchula kwawoko powanyadira amati mafumu inkosi ya makhosi mu Chiefs Act mulibe inkosi ya makhosi mulibe olatakangana mu Chiefs Act mulibe inkosi ya makosi mwene chakuti zimezo ndi za maulemu akuchikhalidwe kwawo mabuku mulibe so chimodzimodzi kalonga sosola kunena kuti mabuku mulibe ndizoona mulibe kumene chifukwa za kumtundu kwawo zatengera boma kwaika mwina ku parliament ngati mata pangira ambero ndakomani ali paji ndi ma parliament chiefs ngakhale kuti ndi ma inkosi ya makosi
So pamene tikufuna titayimaliza imeneyi kuganiza kwa asoso lako ndikuganiza kulongosoka konena kuti ayi tidzipanga zathu kuno. Yes. Ku Malawi kuno tikhale ndithu ndi zathu patakhala kuti palibe kulowererapo ndi moyo wangawa. Okay. Moyo wangawa, moyo wa ndale. Patakhala kuti palibe kulowererapo. Yes. Ndi nzeru zabwino. Okay. Tezonse tidzipangira ku Malawi konkuno. Okay. Koma sili zoto kudatsata njira zabwino. Pamene pamene sindikudziwa. Kudatsata njira zanji ku ufumuko izo nzamafumu. Koma zoti zonse tidzipangira ku Malawi kuno. Yes. Zabwino. Nzabwino tidzipangira konkuno. Kumeki analandira alendo. Timalize ndi pamene. Alendo anafika ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission. Akuterodi ine nkhani imene iso naive. Imene naive. Munaiva right? Naive ndithu. Alendo apera anachokera kuti. Poyamba mene taifera. Akuti masiku apitawo. Kuna akhazikitsidwa ngati audit. Okay. Yoti afufuze ma preparations ya ntchito zawo kakulidwe kawo ka ntchito aone kuti ma department ambiri aboma amachita ndithu zimenezo. Sikuti sonza chilendo ya. Ayi amachita. Amachita ndithu. Ndiye akuti chimene chakhala tichagwetsa gwati kuti foja akuthuke. Chichiwa chozama. Chimene sitinachimvera. Ayi. Mwene umajiva. Tachibwereza chimene chidagwetsa gwati. Excuse me. Kuti gwati malidziwa? Makolo ankavala chirundo. Okay. Ndi ankabola apa azikoko. Okay. Ankabola apa katumba. Okay. Ndi amatenga kabotolo mkuika mofoja. Kamene kacha ndi gwati. Okay. Ndi amaika umo. Ndi akamasuta kujamina amapeza kuti mwina angomusi apa. Ndi pa makhala china chake chogwetsa gwati kuti foja akuthuke. Ibiririze ndito. Chimene chinagwetsa gwati kuti foja akuthuke. Audit itachitika kumeki. Amega madikilira report. All right. Kuti ngasi abwera mabwana adzaonika kuti tagwira bwanji ntchito. Zona. Ali katikati modikira report. Adangova kunjako. Apangaliki. Report licha. So report inapeza kuti latuluka koma kumeki lisanafika amalidikilira kuti akufuna aone kuti kodi atapanga audit kuja ife atipeza ndi mavuto anji. Okay. Ndi ali katikati modikira kuti aone kuti report libwere motani waononga ndalama yo ndani waja zingati zinatani audaba kuti hilo report ndi pameneno chifukwa cha facts amene anali mu report imene report the attorney general amene tuma fiscal police kuti kapange inspect kumeke anthu amene amaganiziridwa mu report yaje zina ndi zina kuti akapanga inspect ndi anapita anakapeza ali meeting akuluakulu enawo amava ndizo kwabwera alendo kuti agwire ntchito yawo awo mapanga zina za by election kutsogoloko yaone kuti ziyenda bwanji so agwira ntchito alendo abwerera so sama imitsa meeting we meeting inali yofunikira so kwambiri yoyangana za dziko tsopano zoyangana uko iza ndalama za fiscal policy ndi attorney general ndi akuboma inawo adzipanga mbali naye adakafuna adakatenga mmodzi amene akufunayo koma amene amafunana anakuma naye kumbali konko meeting ikupitirirabe so meeting sidakaima ifoti kwabwera apolisi 11 kapena 12 adzagwira ntchito yawo awa amagwira ntchito ina awa samagwira ntchito ina zimene zilili so malipoti kuti apange leak in that way sizoyamba tuizi ndi mavuto so amene ali mu office zona amene ndi mavuto amene ali mu office koma musayiwale kuti tukamba za nkhani ya meki imene so panopa ili penda nkhani yoti zinyamuke zipita blanda zona so ndi mavuto ndithu ofunika kwaunikira bwino chifukwa ngakhale ku blanda yako akuapititsako alibe office alibe office ameki ku blanda alibe ameki alibe office kuna kwachotsa parenti uko apita so parenti chimene ali nacho ameki chawo ndi kuti warehouse itu chilipo chakonkuno pena pake kumene amasungira kudzina koma office yota akozomagwira ntchito ameki alibe kubulanta yake kulibe kulilongweso kulibe mota adapanga propose site ina yake kulilongo kuno kuti amange make offices ndiona akadzati amanga adzakhala mene koma pata kali panopa ngakhale akwauzota apita kubulanta alibe mu office ameki
koma tisinatseka program mwina mgaza ngatatseka program ndi mulankhulana ndine Oh, can we confirm kunena kuti zoonadi ku Blantyre kulibe office ameke ku Blantyre alibe office ngatanga pita uko ndekuti awene aboma apezere nyumba azikapangira so rent kumeneko koma as we are talking now make ilibe office ku Blantyre. Yeah, ife timalizire pamenepa ndi nkhani zambiri chifukwa timatero kuti akutero kuti ma injunction achuluka kwambiri ndi anaima mnyumba ya malamulo akuti a speaker we need to discuss this issue ndiyo funika kwambiri analoza chala ku judiciary. Yes, so mnaitsatira pene ndinaitsatira koma tipemphe kuti malinga ndi nthawi banje lidzayambirire imeneyo mpoka mwina yakutsogolo. Ndikuthokozeni kwambiri madzulo ano. Zikomo kwambiri. Amenepa ndiye pamene tamalizira program yathu ya The Dashboard. Ineyo ndine Moses Magawa chidzukulu cha Chilembwe. Timalemekeza kwa inu nonse kuti simutisiya tokha. Pa program ino ndikakhalepo ndekha ndipo ndikufuna ndikuwuzeni musazadwale mashingles. Pa program ino kuti mutisiyepo ndekha zivuta. Komanso inu kuti mutsalepo nokha ndiona ngati nzovuta. No, thanks for the compliment. Ineso ndikwemikireni kuti mutapita kumudzi kuchiradzulu akumetani bwino. Akumetani bwino. Tikanamaliza kuno bwino. Mwapasa tuchidwi kutabe kuyangana mmoto anzanu tamba kupalika mmoto tsitsi lamba utotoka loka. Bambo Robert Kalindiza ndamene ndithu nthawi zonse timakhala nawo program ino kuunika kuti zinthu zikuyenda bwanji ife tikuloleni kuti mukhale ndi usiku wopambana. Pamakina tinali ndi nzathu Gerald Kasonga, ndipo mukhale ndi usiku wopambana kuchokera kuno ku area 2. It's goodbye. The Dashboard. The Dashboard. The Dashboard ndi program yomwe tidzijeza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani, komanso mzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda. The Dashboard idzifukula zonse zobisika ndi kuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard pompano pa Luntha Television. Luntha TV kubweretsa luntha nyumba mwanu.